سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. رجعت معاكم اليوم بهذا الفيديو باش نبارطاجي معاكم تحضير بيتزا في اقل من 10 دقائق. دونك العجينه تحضروها بالخف والصلصه تاعها ما تديش منكم دقيقه. ابقوا معايا مع المقادير وطريقه التحضير. Coucou les filles, j'espère que vous allez bien. Je reviens vers vous avec une recette d'une pizza, donc à ma façon, une recette facile et rapide. Donc pour préparer la pâte et la sauce tomate, restez avec moi. نبداو على بركة الله. للعجين البنات نحتاج لكأس حليب يكون دافئ، نحتاج الملعقة كبيرة خميرة الخبز، ملعقة كبيرة سكر، ونصف ملعقة كبيرة ملح، والملح يبقى حسب الذوق. Là je vais commencer à faire ma pâte les filles. Donc pour ça je vais avoir besoin d'un verre de lait. Donc le verre c'est un verre de 200 millilitres à peu près. Je vais mettre une cuillère à soupe de levure boulangère, une cuillère à soupe de sucre et une demi-cuillère de sel. Là je vais ajouter un œuf et je mélange. وهنايا البنات راح نضيف بيضة ونخلط باش يمتزجوا كل المكونات. ونضيف 4 ملاعق زيت، دونك 4 ملاعق كبار تاع الزيت. Là je vais ajouter 4 cuillères à soupe d'huile. Et là je vais ajouter la farine jusqu'à l'obtention d'une pâte lisse un petit peu collante. وهنايا البنات راح نضيف الفارينة، دونك الدقيق الابيض، حتى نتحصل على عجينة تكون ملساء ورطبة وتكون تلصق شوية في اليدين، ونخليها تختمر et on laisse reposer. هنايا البنات العجينة تاعنا ما تحتاج باش ندلكوها، نلموها هذا مكان ونخليوها ترتاح لو طون اللي نحضروا الصلصة تاعنا، ومن بعد نبداو نخدمو. Donc là les filles, on ramasse la pâte seulement, il n'y a pas besoin de la pétrir. Donc on la laisse reposer le temps qu'on prépare notre sauce, et après on va procéder à façonner notre pizza. الصلصه تاعي واش نحتاج؟ هنايا راني درت 2 ملاعق كبار تاع طماطم مصبره، راح نزيد ملعقه صغيره تاع ثوم بودره، شويه ملح، ملعقه صغيره تاع اعشاب منسمه، ملعقه صغيره زيت الزيتون، ملعقه صغيره سكر، وكوب من الماء الدافئ. Pour ma sauce les filles, je vais avoir besoin de 2 cuillères à soupe de tomates concentrées, une petite cuillère d'ail en poudre, un petit peu de sel, une petite cuillère d'herbes de Provence, une petite cuillère de sucre, une petite cuillère d'huile d'olive et un verre d'eau chaude. Il faut que l'eau soit chaude les filles. Et on mélange le tout. دونك نخلط كلش حتى نتحصل على صلصة، والماء لازم يكون سخون البنات. وهنايا البنات بعد ما كملت لاصوص تاعي نروح نخدم البيتزا. دونك نهز العجينه تاعي ونخدمها نبسطها، ما نديرهاش بالرولو، نديرها بيدي برك. دونك نحلها، لازم تبسطوها، لازم تكون رقيقه.
ومن بعد هنايا أنا درت لها على الحواشي فخوماج، هذا اختياري، والتزيين ولا الحشو يقعد اختياري أيضا. نخليكم مع الفيديو. وحنا البنات ولا شفتوا العجينة تاعكم تلصق في اليدين، استعملوا الزيت. أنا ما استعملتش الفارينة باش تقعد العجينة تاعي رطبة وما تقساحش. Donc là les filles, on va façonner notre pizza. Donc on va dégazer la pâte, on va l'étaler. Donc, il faut qu'elle soit très très fine parce qu'il y a de la levure et elle va gonfler. Donc si vous voyez que la pâte est un peu collante, n'hésitez pas à mettre un petit peu d'huile dans vos mains. Donc moi j'utilise pas la farine pour que la pâte reste souple. Et là je vais mettre un petit peu de fromage sur les côtés. Ça reste facultatif. Donc من بعد نحكمو الشوكة البنات ونثقبو la pâte تاعنا. Donc après à l'aide d'une fourchette on vient piquer notre pâte. خليكم مع الفيديو البنات. Donc je vous laisse avec la vidéo les filles. دونك العجينه اللي درتها البنات، درت لي زوج خبزات، وحده درتها مستطيله وحده درتها دائريه. دونك avec la pâte que j'ai faite, j'ai façonné deux pizzas, donc une ronde et une rectangulaire. فوالا البنات، هاي لا بيتزا تاعي وجدت. صدقوني تجي خفيفه، لاباط تاعها تجي مهويه. نتمنى تجربوها وتعجبكم. وما تنساوش ديروا لي لايك للفيديو وتبارطاجيوها مع الاحباب تاعكم والاصدقاء، ونقولكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. بسلام عليكم.